Tij laug Xoom, yog hais tias koj kam ces kuj yuav xwb. Nws yeej kam kawg los mas, tiam sis ntshe nws yeej tsis kam yuav kuv li los. Nkauj See, qhov uas koj hais rau kuv hais tias koj hlub leej twg lawm koj tsuas hlub nws ib leeg xwb. Koj hlub nws kawg puas yog? Koj thiaj li ua txhua txoj hau kev los tiv thaiv ntsej muag Xoom no na. Tiag tub ntxawg, kuv tiv thaiv nws ua li cas rau koj? Tos li, tom ntej no kuv tuaj koj niam tsis kam nrog kuv tham li, koj niam muab Keeb coj los hais rau kuv tas li xwb. Tim ntsej muag Xoom no xwb puas yog? Cas koj saib kuv dab tsi na? Koj thiab kuv wb twb tsis muaj dab tsi ne. Koj hais dab tsi li koj na? Koj tsis paub hais tias kuv twb nco nco koj, kuv mus nrhiav koj txhua txoj hau kev los twb tsis pom koj li na. Koj pab mus nrhiav ua dab tsi na? Tus no li kuv no xwb tsis nyob mus nrhiav ua li os. Tus tsis nyob ua koj mus nrhiav nws yog Paj Nyiag. Tus uas hlub tau txhua tus ces yog ntsej muag Xoom no ntag. Tub ntxawg, koj hais dab tsi li koj rau tij laug Xoom no? Tij laug Xoom tsis yog tus neeg zoo li ntawd. Tus neeg ntawd ces txawm yog koj ntag. Kuv txoj kev sov siab yog nco txog koj. Paj Nyiag, nag hmo kuv hais koj li ntawd, koj puas tau mus ntsib tij laug Xoom na? Tub ntxawg, kuv twb mus ntsib tij laug Xoom los los. Yog li koj mus ntsib nws, nws hais li cas xwb? Nws twb zam txim rau kuv los, nws hais tias kom wb rov qab sib tham dua no, tab sis no kuv ua hauj lwm rau koj xwb, tsis muaj hnub kuv rov qab mus hlub nws li los. Paj Nyiag, koj ua tau hauj lwm zoo heev li os, ua koj tsaug nawb. Tab sis kuv twb ua hauj lwm rau koj lawm, koj yuav muab dab tsi rau kuv? Koj hais li ko, yog li koj xav tau dab tsi mas? Tub ntxawg, kuv xav tau koj txoj kev hlub. Paj Nyiag, tau kawg mas, tiam sis wb twb tsis tau sib yuav ne. Thaum twg sib yuav lawm koj yeej yuav tau xwb. Tub ntxawg, yog li ntawd koj kuj tsis hlub kuv tiag. Yog hais tias koj hlub kuv tiag, txawm wb tsis tau sib yuav los koj txoj kev hlub koj yeej muab tau rau kuv kawg. Kuv yeej hlub koj kawg mas, tiam sis wb tseem tsis tau sib yuav, yog tias wb ua li no tsam nws tsis zoo nkauj ne. Yog koj hlub kuv tiag koj yeej ua tau kawg. Paj Nyiag, kuv yeej hlub koj tiag mas, ua li cas koj yuav chim luaj li na? Tub ntxawg, yog li ntawd koj yeej hlub kuv tiag tiag los koj yeej tsis dag kuv li? Kuv twb yeej hais rau koj hais tias kuv hlub koj no ne, kuv yeej tsis dag koj li os. Yog li ntawd koj txhob dag kuv na. Tsis dag koj li os. Tub ntxawg, wb mus peb tsev, peb koj mam li los mus tsev. Paj Nyiag, kuv muaj hauj lwm thiab, ntshe kuv yuav tau rov qab, ces kuv mus tsev lawm na. Mus nyob, peb koj mam los mus mas. Ces tag kis tso kuv mam li rov qab tuaj, es kuv mus tsev lawm. Tub ntxawg, yog li ntawd ces koj mam mus. Nyob ces tsis ciaj na. Koj xav hais tias koj ntse kawg lawm no puas yog? Ua cas kuv tseem dag tau koj los hlub kuv lawm thiab? Ok, koj ua dab tsi na? Koj tuaj los tij laug Xoom? Tuaj kawg. Coj kuv tshem cov txiag no pov tom no xwb. Tij laug Xoom, koj tuaj no es muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi os. Nkauj See, kuv nug koj es koj puas pom mob laug tuaj txog nram no thiab? Tij laug Xoom, nag hmo kuv pom mob laug tuaj txog nram no thiab mas, tab sis hnub no tsis pom nws tuaj nram no lawm as. Los, yog li ntawd nws ho mus rau qhov twg lawm no? Kuv twb tuaj txog pem tsev los yeej tsis pom nws li os. Tej zaum nws mus dab tsi lawm xwb. Es yog li ntawd neb ho muaj dab tsi no? Tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis twb yog nag hmo mob laug tuaj pom Paj Nyiag wb sib tham saum roob saud, mob laug cia li nkag siab yuam kev, mob laug xav tias ntshe kuv tseem tham Paj Nyiag no, mob laug cia khiav los mus lawm xwb. Kuv caum mob laug los txog tom kev tod, tiam sis mas mob laug tsis kam nrog kuv tham li, mob laug cia khiav lawm. Hnub no kuv tuaj nrhiav mob laug pem tsev los yeej tsis pom li thiab, xyov mob laug mus rau qhov twg li lawm os. Tij laug Xoom, yog hais tias koj tseem niaj hnub mus ntsib Paj Nyiag li no, ces thov koj hais ib los rau mob laug, es mob laug thiaj li tsis tu tu siab, thiab mob laug thiaj li ua tau ib siab os. Hais txog ntawm Paj Nyiag wb ces yeej tsis muaj dab tsi los, Kuv yeej paub zoo hais tias Paj Nyiag tsuas lam dag ntxias kuv xwb, ho tus kuv hlub kuv nyiam thiab kuv xav ua neej nyob nrog ces tsuas Mob Laug xwb os. Yog li ntawd koj kuj hais qhia kiag rau Mob Laug, es Mob Laug thiaj li tsis xav yuam kev rau koj. Kuv yeej hais Mob Laug kawg li lawm, tiam sis Mob Laug yeej tsis mloog kuv hais li, kuv tsis paub xyov yuav ua li cas li lawm. Kav liam los mas tij laug Xoo. Ntsej Muag Xoo. Tub Ntxawg, tso na, koj dab tsi li no rau tij laug Xoo no? Koj hlub nws kawg puas yog? Koj thiaj li ua txhua txoj hauv kev los tiv thaiv Ntsej Muag Xoo no na. Tiag Tub Ntxawg, kuv tiv thaiv nws ua li cas rau koj? Tos li, thaum ntu no kuv tuaj koj niam tsis kam nrog kuv tham li, koj niam muab Keeb coj los hais rau kuv tas li xwb. Vim Ntsej Muag Xoo no xwb puas yog? Yog los mas, kuv tsis zoo li ib txhia neeg es yuav hlub tau txhua leej txhua tus. Yog hais tias kuv tau hlub leej twg lawm, kuv tsuas hlub nws xwb. Koj hais li ko, koj hais tias yog kuv no puas yog? Tus uas hlub tau txhua tus ces yog Ntsej Muag Xoo no ntag. Tub Ntxawg, koj hais dab tsi li koj rau tij laug Xoo no? Tij laug Xoo tsis yog tus neeg zoo li ntawd. Tus neeg ntawd ces txawm yog koj ntag. Tub Ntxawg, koj nkag siab yuam kev Nkauj Seev wb loj dhau lawm os. Kuv twb pom ntsoov neb sib tham no, tseem hais tias kuv nkag siab yuam kev tau li cas thiab. Nkauj Seev, kuv sim noog koj soj, seb yog li cas tiag. Tub Ntxawg, yog hais tias koj xav li koj los tsis dua ntawm koj xav xwb os. Tij laug Xoo, lawv mus tsev. Niag Ntsej Muag Xoo, koj yeej tsis tseg qhov uas koj tuaj ntsib Nkauj Seev li puas yog? Nyab, los tsis pom koj niam, koj tsis hais koj niam noj mov ua tsi na? Kuv niam es tseem mus nthawv tshuaj tim niam hlob lawm los? Es hnub koj twb mus rho cog, koj cov tsis ciaj os. Ua yog cov ntawd twb tuag tas twb tsis paub cog. Koj tsis ywg dej. Kuv yeej ywg kawg thiab os, tab sis xyov ua li cas tuag tas lawm es. Kuv niam tias kuv niam mam li mus de tim niam hlob lawm no. Los ib pliag koj niam los koj niam mam los noj mas, koj tseg ntsuag xyoob rau. Twb tseg qhov rau. Tuaj mab laug noj mov. Noj mov. Tsis noj cas na, tsis noj mov mas. Ua yog me ntxhais mab laug cas nyuaj siab tas li na. Txhob nyuaj nyuaj siab, kav tsij zaum nrog nyab noj mov no mas. Yog mas mab laug, nyuaj siab ces hais qhia rau kuv niam wb os. Txhob nyuaj siab los nrog noj mov. Tsis noj, tsis noj ne. Noj mov na. Los zaum ntawm koj noj mov mab laug. Noj mov mas. Tsis noj, ib pliag ua xyab pab mam li khiav ua. Ho yog yuav noj tsis los nrog kiag kuv noj, koj tseem tos ib pliag li cas na, kav tsij los. Me ntxhais mab laug, cas koj pheej nyuaj siab tas li, mov tsis noj, koj nyuaj siab tsis sim hais rau wb hos. Tsis muaj dab tsi thiab, twb yog uas nyuaj siab tau cas tau haum ua neej ntawd xwb. Ua yog, cas hais tias nyuaj siab ntau tus yam. Es koj tsis noj mov ces txhob mov liab no nyab noj mov tso, kuv mus muab kuv qhov niag zaub txhwb tseb kiag rau. Nyab, neb mam saib mov liab los kuv mus tseb zaub txhwb. Niam, yog koj tsaug zog loj li os. Nyab, ua cas tsis pom ob niag lawm, ob niag mus dab tsi na? Mab laug, twb yog kuv niam tseem mus de tshuaj tim niam hlob lawv lawm xwb os. Ua los, nyab, yog ntawd ces koj cia mov tsuag, nyuaj siab koj tau tham ib pliag seb yuav ua cas. Aw li mab laug, ces nyob koj tos. Aw. Mab laug, koj pheej nyuaj siab tsi na? Nyab, yog niam muaj tsi thiab cas na? Tsis muaj tsi, yog koj pheej hais tias koj nyuaj siab tas li no, nyuaj siab tsi ces koj cia li qhia los, tsis txhob zais os. Nyab, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas yog tias nyuaj siab, kuv qhia tsis tau rau leej twg paub xwb. Ntshe mab laug tsis txhob quaj, kuv los twb zoo ib yam koj ib tug viv ncaus thiab. Yog hais tias koj tsis pom qab mus qhia rau leej twg los koj hais qhia rau kuv, kuv mam li pab koj. Nyab, kuv yeej xav lawm hais tias yog tsis nyob tij laug Xyooj no, tab sis mas tij laug Xyooj nws ho rov qab mus ntsib Paj Nyiag lawm, es wb xav tias yuav ua cas. Es mab laug, koj hais li koj es, tij laug Xyooj thiab Paj Nyiag nkawd rov qab sib tham lawm los? Yog kawg nyab, yog tias nag hmo kuv mus tsev ntawm tij laug Xyooj tsev, tsis pom tij laug Xyooj, es kuv ho mus tsev saum roob, es kuv ho pom tij laug Xyooj thiab Paj Nyiag nkawd sib tham lub txim txib ho sib tau cov tej ntawd, kuv mob mob siab ntawd xwb. Tij laug Xyooj twb tuaj hais rau kuv niam wb hais tias tij laug Xyooj tsis tham nws lawm, tij laug Xyooj yuav hlub koj ib leeg lawm xwb no ne. Nyab, kuv dev ces kuv tshiab, kuv nag ces kuv siab xwb. Txij no lawm tod, kuv los tsis kawm los tsis yog tij laug Xyooj txiv lawm. Kawm li os, xav hais tias tsis yog neb hmuv thiab neb tsis yog ib khub no xwb os mab laug, es thiaj li tsis mob siab os. Nyab, ces txog txoj hmoo xwb. Mab laug, hluas nraug muaj coob muaj ntau es koj yeej tsis nyiam, koj yeej nyiam tij laug Xyooj ib leeg xwb ntag. Yeej yog li koj hais os, hluas nraug yeej muaj coob muaj ntau, tab sis mas xyov yog ua cas kuv cia li nyiam tij laug Xyooj thiab kuv tsis hlub tij laug Xyooj lawm. Tiam no yog kuv tsis tau nws ces kuv yeej xav nyob ua nkauj laug li no mus kom tas tiam no xwb. Ua mab laug, koj nim nyiam tij laug Xyooj npaum li ntawd ntag. Hais tsis npaum nyab. Yog hais tias koj nyiam tij laug Xyooj npaum li ntawd ces cia kuv mus hais kom tij laug Xyooj tuaj yuav koj yom. Yog li os, txhob mus hais tij laug Xyooj. Yog tias koj mus hais tij laug Xyooj li ntawd, yog luag hais tias yus nim ntshaw luag no, es kav liam. Aw, li mas mab laug, yog li ntawd ces koj tsis txhob quaj lawm es kuv thiaj li tsis nyuaj siab lawm. Ua li nyab, kuv tsis quaj zaum no ces ua zaum kawg rau nws xwb. Kuv tsis quaj rau nws yog tsis ntxiv los. Ua li mas. Li ntawd tuaj tuaj ntev ntev thiab kuv mus pem tsev lawm, tuaj pem tsev thiab. Nyob pliag koj mam li mus. Kuv pais os. Yog ces mus koj tuaj yog li na. Tij laug Xyooj, koj yeej tsis hlub mab laug tiag li los? Cia ib pliag no kuv mam li tuaj nrog koj tham soj, seb koj yuav hais li cas os. Nkauj See, koj lam tuaj ntsib kuv xwb los yog koj muaj hauj lwm dab tsi os? Kuv tuaj no tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis twb yog kuv xav tuaj nrog koj tham txog ntawm mab laug neb os. Los, yog muaj dab tsi los hais tau mas. Tij laug Xyooj, kuv xav nug koj ib los hais tias koj puas nyiam mab laug tiag? Es li cas nag hmo mab laug tuaj txog nram kuv niam wb, mab laug hais rau kuv hais tias koj rov qab mus tham Paj Nyiag lawm no es puas yog na? Nkauj See, hais txog qhov hlub mab laug xwb ces kuv yeej hlub mab laug kawg, tiam sis tsuas yog hais tias mab laug nkag siab yuam kev xwb. Hnub ntawd kuv nrog Paj Nyiag wb sib tham saum roob saud, mab laug tuaj pom mab laug cia nkag siab yuam kev lawm xwb. Kuv hais li cas los mab laug yeej tsis ntseeg kuv li os. Tos li, tos mab laug hais tias koj rov qab mus hlub Paj Nyiag lawm, es tij laug Xyooj, yog li ntawd koj puas kam yuav mab laug no? Qhov yuav mab laug xwb ces kuv yeej kam yuav mab laug kawg, tiam sis Tij laug Xyooj, yog hais tias koj kam ces kuj yuav xwb. Kuv yeej kam kawg los mas, tiam sis ntshe nws yeej tsis kam yuav kuv li los. Nkauj See, qhov uas koj hais rau kuv hais tias koj hlub leej twg lawm koj tsuas hlub nws ib leeg xwb. Koj hlub yus ntsej muag Xyooj no kawg yom, koj tseem tuaj txoj kev ntawm nws tsev thov sib yuav thiab. Es yog li ntawd koj puas tau taij kom mab laug neb sib yuav li mas? Kuv yeej tsis tau li os Nkauj See. Tij laug Xoo, yog li ntawd koj kuj mus thov Mob Laug yuav, kuv yeej paub hais tias Mob Laug tseem ua tsis tau ib siab tawm ntawm koj mus li os. Koj hais tiag los hais dag na? Ua li cas kuv mus ntsib Mob Laug los Mob Laug yeej tsis kam nrog kuv tham, kuv mus tom Mob Laug tsev los Mob Laug yeej tsis pub li thiab. Nws lam dag koj xwb os, nws tuaj txog nram kuv nws quaj looj hnav rau kuv thiab hais rawv koj lub npe rau kuv xwb. Koj hais tiag tiag li los? Tiag los mas tij laug Xoo. Yog li ntawd tam sim no Mob Laug nyob qhov twg no? Mob Laug, tag kis no tuaj nram wb tab sis Mob Laug twb rov qab lawv tsev lawm os. Los, yog li ntawd ces koj mam li lawv qab los na. Ho yog ua li cas yuav maj luaj li os? Kav liam, yus nyob yus ib leeg no, yus tsis kaj siab dua li yus niaj hnub mus caum tij laug Xoo. Thaum ub tsaug no ces ntshe kuv yuav ua ib siab nyob kuv ib leeg no mus li xwb. Mab Lauj, koj peb tseem xav txog dab tsi na? Ob tub ces na, tsis khiav mus tsev os. Kuv tuaj saib koj ne. Koj tseem tuaj saib kuv dab tsi na? Es koj thiab kuv wb twb tsis muaj dab tsi ne. Koj hais dab tsi li koj na? Koj tsis paub hais tias kuv twb nco nco koj, kuv mus nrhiav koj txhua txoj hau kev los twb tsis pom koj li na. Koj pab mus nrhiav ua dab tsi na? Tus no li kuv no xwb tsis tsim nyog mus nrhiav ua li os. Tus tsim nyog uas koj mus nrhiav nws yog Paj Nyiag. Tsis txhob chim chim mas, tus neeg kuv hlub thiab tus neeg kuv nrhiav tsuas yog koj ib leeg xwb os. Ob txhob dag, tus no li kuv ces ob txhob nrhiav ua los. Txhob hais li koj mas, kav tsij leej txij kiag, koj puas kam yuav kuv los? Koj lo lus ntawm ko nws tsis tsim nyog los hais rau kuv. Koj cia li tias koj mus coj mus hais rau tus Paj Nyiag xwb. Kuv tsis kam, kuv lo lus no kuv tsuas hais rau koj ib leeg xwb Mab Lauj. Na, txhob chim chim mas, ntseeg kuv na. Yog li ntawd koj txhob dag kuv lawm lauj. Kuv yeej tsis dag koj li os. Li ntawd koj puas kam ib zag lus na? Kuv kam koj los mas. Kuv qhia lus rau koj hais tias txij no tod kuv yuav tsis thov ntsia ib tug poj niam twg li lawm. Kuv yuav hlub koj ib leeg xwb Mab Lauj, yog kuv tseem siab phem rau koj thiab ces cia txhob mas tua kiag kuv xwb. Tij laug Xoo, ua cas hais li koj? Yeej ntseeg koj mas, yeej ntseeg koj tias koj hlub kuv no. Tiag tiag li na? Yog li ntawd koj puas kam nrog kuv mus na? Kuv kam kawg mas, tab sis mas lub hnub lub ntsis no mus yog tsis zoo, yog ib chim ob hnub ua tiag ces ib chim tsaus ntuj koj tuaj kuv mam coj koj mus. Yog li ntawd ces koj nyob ib chim tsaus ntuj kuv mam tuaj tos koj, tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Ua li txhob dag ua lauj. Kuv yeej tsis dag rau koj li os. Kuv yeej hais tiag tiag xwb. Yog li ntawd ces kuv mus tsev lawm, ib pliag tsaus ntuj kuv mam li tuaj coj koj na. Ua li os. Txhob dag ua. Tsis dag. Los koj pais koj. Xyov ua cas ua no tij laug Xoo li os. Kav liam mas, ces yog coj hmoo seb yus ho yuav zoo li cas. Nkauj See. Tub Ntxawg. Tos tso mas. Tso kuv na, koj tuaj tsi no? Koj yeej tsis xav nrog kuv tham li puas yog? Yog los mas, kuv tsis muaj dab tsi yuav nrog koj tham os. Kuv twb hais rau koj hais tias kom koj mus tsev, koj tsis txhob tuaj no ne. Qhov koj tsis pub kuv tuaj ntsib koj, tuaj cuag koj, nrog koj tham, vim yog Xoo neb sib tham zoo lawm puas yog? Tub Ntxawg, qhov ntawd koj tsuas yog koj xav koj xwb os. Kuv xav li cas na? Kuv twb hnov Xoo neb tham tas lawm na, hais tias neb yuav sib yuav no ne. Yog hais tias koj twb pom thiab koj twb hnov li koj lawm, koj tseem tuaj nug kuv ua tus dab tsi no? Kav tsij khiav mus tsev los mas, kuv tsis xav pom koj ntxiv lawm. Kuv yeej paub hais tias koj tsis xav ntsib tsis xav pom kuv lawm los mas, tiam sis kuv tseem muaj lus tseem ceeb xav nrog koj tham na. Tub Ntxawg, kuv twb hais tias kuv tsis muaj dab tsi nrog koj tham na ha. Nkauj See. Tso kuv na, kav tsij khiav mus tsev os. Nkauj See. Niam, nqa pob su no mus es ib pliag koj sab plab koj thiaj li tau noj. Nyob zov me nyuam kom zoo zoo na. Niam Paj Cuag, lam nqa pob ntseg su koj mus tsam ib pliag koj ho mus koj tshaib plab koj thiaj tau noj, koj mus ces ntshe peb nco nco koj thiab os. Kuv los ntshe kuv mus ces ntshe kuv nco nco kuv tus me ntxhais nej thiab os. Es kuv mus hnub puav tso kuv mam rov qab tuaj. Koj es mus txhob mus phov ntau yam thiab, mus tsuag tsuag ib hnub koj rov qab tuaj na. Niam, koj mus ces rau rau siab ua teb, ob peb hnub koj tus vauv los koj rov qab tuaj. Me ntxhais, txhob quaj quaj mog. Nyob twj ywm es kuv mus ob peb hnub es kuv yuav rov qab tuaj mas cas koj pheej quaj luaj na. Niam, tsis muaj dab tsi os, twb yog hais tias kuv nco koj es kuv quaj xwb os.